Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Bulilani Alexander Bulilani ndamene awina kukhala vice president wa chipani chimenechi komanso pampando umene wa secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amene apambana ndi Willet Karonga amenewo ndi amene apambana moti tukamba pano ndi kuti owa ndi amene akhaithu secretary general wa chipani chimenechi. Organizing secretary Hashim Banda, organizing secretary Hashim Banda ndipo amene apambana komanso mneneri wa chipani chimenechi ndi Felix Njawala ndi amene apambana. Felix Njawala agonjetsanso Norman Nyirenda nawonso amafuna mpando omwewo komano Anjawala ndi amene madhumwi puno zavotera kuti akhaletho akuyankhulira chipani chimenechi. Campaign director ndi Amakwenda Junga. Amakwenda Junga ndi amene asankhidwa mkatimu kuti akhale campaign director, pamene director of women ndi Cecilia Mandambwe. Cecilia Mandambwe ndi amene akhale mkulu kuona za amayi chipani chimene cha UTM. Director of youth kapena kuti mkulu kuona za chinyamata ndi Penjani Fredo Kaluwa. Penjani Fredo Kaluwa ndi amene wapambana kukhala director of youth, ndipo iwo amapikisana ndi olemekezeka Sam Chirwa. Sam Chirwa ndi phungu ndi mamamulo ku Mzimba kulowereza uko ndi amapikisana ndi amenewo komano zonesa ngati kuti amene alengezera mkatimu ndiye kuti Penjani Fredo Kaluwa ndi amene ali director of youth. Director of political affairs Emile Chintupiri. Emile Chintupiri ndi amene ali director of political affairs. Kuchipani cha UTM kuliso mpando wa director of protocol and social welfare. Director of protocol and social welfare amene apambana kumeneko amene awina ndi Lisa Sunday. Lisa Sunday, the director of protocol. Director of elections, the Bright Kemsley Kawanga. Bright Kemsley Kawanga, the mene asankhidwa kukhala director of elections. Ndiyeno pali anthu ena amene katimu sisidayendere amene savuta ndingati Noyo Masangwi amene amafuna kukhala nawo pa mpando uja makamaka amene amafuna mpando uja wa vice president. Iwo adali apatroni achipani chimenechi komano lero sisidayende chifukwa amafuna vice president. Ndiye Noyo Masangwi sisidayende amenewo. Ndiyeno George Saonda amenewa amafuna udindo uja wa organizing secretary. Iwowa nawonso sisidayende ya paja organizing secretary amene awina ndi Hashim Banda. Ndiyeno awawawa zavuta ndithu makamaka yes makamaka Willet Karonga. Willet Karonga amafuna mpando wa makamaka tilongose mwenepo. Okay, Norman Chisale makamaka Anolo Masangwi ndi amene ndithu amafuna mpando uja wa deputy president. Willet Karonga amafuna mpando uja wa secretary general. Nde zikuonetsa kati kuti zavuta komanso George Saonda amafuna mpando uja wa organizing secretary. Norman Nyirenda amafuna mpando uja wa spokesperson amenewo sisidayende. Nde mkatimu tsopano chomwe chichitike nchona kuti akuwerengetsera mavoti amene wawa a mtsogoleri wa chipani chimenechi
cha UTM. Kodi pakati pa Dalitso Kabambe, Newton Kambala, komanso Patricia Kaliati ndi Matthews Mtumbuka, kodi ndi ndani amene atakhale ndithu mtsogoleri wa chipani cha UTM katimu ni zimene anthu akudikirira. Ndiyeno tisayiwale kuona kuti akamawerenga mavoti aja palinso ngati maodita amene ndithu akumaona kuti kodi awerengawa akutsata ndondomeko yake yamene zinthu zinakukhalira kapena pali pena ndi pena pamene mwina sakuchita bwino akhotetsa. Ndiyeno awa maoditawa akumaona zimenezozo, ndipo akawerenga moditeza akaonanso akumachita verify kuti akomano apadi mwawerenga bwino nkupanga certify kuti abasa zotsatira izizi zolondola ndipo tikuzivomereza yambani kuzilengeza. So ndiyo nkhani yake ndi mkatimu anthu akumavina kumasangalala, wena sangakondwe nanga sizidayende mmene amaganizira, komanso ngasi munthu umakhandi wako amene unakamvotera ndiye mwina amene unamvotera sizidayende sungakondwere mmene wena angakondwere. Mwina chifoti chipani kungochitira umodzi solidarity kumatha kungochivomereza kwabe nthu wena mkatimu ndiye kuti madando ndithu madando pamene wena ngoti akukondwa kuti ayi zayenda kampeni napanga ija yatipindulira. Ndina khani mwayi wocheza ndi awiri atatu makamaka amene amapikisana pa mpando osiyanasiyana mkatimu amanuza kuti kampeni inatentha kwambiri chifukwa amene kuti akumane ndi madelegates kapena kuti nthumwi mu maboma wonse amene ali mdziko muno, komanso kuphatiza maboma a ndale. Tukamba kuti maboma ngamachitsanzo ngati Mzimba ija sikuti ni boma limodzi, amagawa kuti ku Mzimba Luwelezi ili ngati political district, ndiye kuti Mzimba North kucha ku Nzuzuku political district. Ndiye anaenda maboma ngati amene wonse kumana ndi madelegates kuti akapemphe voti kuti andivotereni. Ndiyeno kuyenda kuchokera ku Nsanje ukafika ku Chitipa kumana ndi madelegates sichibwana, ndiye kuti zambiri zimakhala zalowa, komanso nthawi kumene kuchita convince delegate simasewera. So mkatimu ndiye kuti chakhala tsoncho kuti anthu aone kuti kodi tsopano kumwambako kuchitike motani. Ganizo limene anapanga lina kuti mpando wa president aulengeze kumapeto lachitiro bwino chifukwa chanena kuti mtundaku ndiye kuti anthu onsewa akhala mkatimu sanatulukemo. Ukakhala kuti wangopanga zoti pakhale president yekha umapezekena kabasi mwina mwake akangolengeza president anthu amangotuluka, komano lero lino anthu akadali mkatimu chifukwa chakuti afuna adikire kumva kodi. Share Malawian Cameras. Right.